Los síntomas que más se asocian al bruxismo aparecen más que nada en la mañana al levantarnos. Dolor de cabeza principalmente en frente y alrededor de ojos, sensación en taponeamiento en los oídos, edemas alrededor de los ojos, las famosas bolsitas, dolor de rostro en cachetes, mandíbula, incluso los dientes, muchísima tensión y rigidez en cuello, el cual a veces también llega a los hombros. Te comparto algunos ejercicios y algunos masajes relajantes para que los realices en tu casa todos los días, antes de acostarte y a la mañana al levantarte. Trabajemos en equipo para vivir en bienestar.